Mũsyĩ ũmwe kĩsionĩ kya Kiboko, Makĩndũ, kaũntĩ ya Makueni nĩwĩkũmbĩlĩtwe nĩ kyeva ĩtina wa mwana woo wa ũkũũ wa myei 9 kũawa nĩ nzou na inyia kwa ĩsyĩtwa Faith Nthenya kũtiwa na maũmĩsye mai. Nthenya ewetwa ta endete kũmantha kĩvalũa kya kũvũa ngũa mwendonĩ wa saa 2 sya kĩoko, vala ũkomanie na nzou na kũmũtia na maũmĩsye mevo ma ĩvĩndĩ ya mũongo, vala nake mwana wake ũtiiwe nĩ thayũ vau kwa vau. Charles Kĩtavi nũkũelesya. Ĩtu ya kyeva nĩyĩkũmbĩlĩilye ũtũi wa Kĩmboko, Makĩndũ, kaũntĩ ya Makueni, ĩtina wa nzou kũvithũkĩa kana ka myei 9 na kũkanga kũvikĩa kũtiwa nĩ thayũ na kũmũtia nyinyia wake Faith Nthenya na maũmĩsya manene, na vala ũendee na ũkwata ũiiti. Faith aendete kĩvalũa saa 2 sya kĩoko na vala ũkomanie na nzou ĩsu, yu mũsyĩ woo ũendee na kũĩa haki ya Faith vamwe na mwana wake, ĩngĩ maikũlya mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ KWS kũũngama na mũsyĩ ũsu nĩ kana Faith akwate ũiiti mwaĩlu. Ambiwa mtoto wangu amekutana na ndovu na imemuumiza, na nikaarifiwa ya kwamba kuna mtoto mmoja ameaga. Sasa mimi nikajiandaa, na wakati huo nikijiandaa, alikuwa ameshakimbishwa hospitali ya Makindu, na mimi nikapitia niangalie huyu mtoto ambaye ameaga. Nikakuta ni kweli mtoto ameaga na ako pale. Asubuhi ya leo mwendo wa saa 1:30 hivi nilipata simu kutoka kwa wenyeji wa Kiboko, wakanitaarifu ya kwamba Faith, my daughter, amerushwa na ndovu na ni kama hayuko. Hapo kwa hapo nikachukua baby shawl yake, nikafunika mtoto na nikachukua motorbike, nikamfuata hadi Makindu General. Ĩngĩ, namo ene nthĩ ma Makĩndũ nĩmenda mũvĩa ũsu wa KWS kũĩkĩĩthya nyamũ nĩsyasũvĩwa nĩ kana mwene nthĩ ndakethe mũisyonĩ. Mimi ningeomba kama mmoja wa familia, tumekuwa na hizi issues za ndovu pande ya Kiboko. Hii si mara ya kwanza, mara ya pili, lakini tungeomba serikali, hao watoto wenye wanaweza, yani wanaweza, sijui niseme nini, but huyu msichana alikuwa tegemea watoto wake, so akitafutiwa mahali, na sababu hii ni jambo, unajua huyu si mtu mwenye alikuwa anaenda kwa ajili ya mambo zake, alikuwa anaenda kujitafutia, na amepatana na mambo ya wanyama. Wanyama ni wa serikali, so serikali ifanye bidii na ifanye juu chini, ione vile inaweza tegemea watoto, inaweza saidia watoto. Ombi langu ni tupate haki na haki itendeke. Ndi livoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Charles Kĩtavi.